Абзиара шәымаз, ҳара Алахҿыӡтәи абжьаратә школ аномер 1 аҵаҩцәа. Адырраҭара. Ааԥхьара шәаҳҭоит ҳқыҭахь. Ҳазшәыԥшуп! Ашкол хәыҷқәа иаадырԥшыз агәаҳәара инақәыршәаны, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ ҳхыхуп Алаҳаӡы ақыҭа. Сихәаԥшцәа, уажәы сара сааины сыҟоуп Џьамал Чарикбаа ихьӡ зху Алаҳаӡытәи абжьаратә школ аномер 1 аҿы. Еилаҳкаап ари ашкол аҭоурых, насгьы аҵаратә процесс иахьынӡазыхиоу. Роза Мкан-иԥҳа, бзиара шәымаз. Еилаҳкаар ҳҭахуп уажә ҳахьыҟоу ашкол аҭоурых, ианбаргылаз иара? Мшыбзиақәа, абри ашкол ргылан 1961 шықәсазы. Даара ишкол дуун, сара ара аҵара сҵаӡомызт, изларҳәо ала, быжьшәҩык рҿынӡа ахәыҷқәа абраҟа иҭан, еиҳараӡакгьы атәым милаҭ, ақырҭқәа, аерманцәа уҳәа убас, аԥсуаа зынӡа имаҷын. А иахьатәи аамҭазы аҵара зҵо рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Иахьатәи аамҭазы иахьазыҳәаны 225-ҩык аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара ыҟоуп. Урҭ рахьынтәи аԥсуаа рхыԥхьаӡара? Урҭ рахьынтәи аԥсуаа ыҟоуп, 35-ҩык аԥсуаа ҳамоуп. Абраҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа рызегьы ақыҭа иатәума, мамзаргьы ааигәа-сигәа, иҳәап, ақалақь аҟынтәи ишәзаауоу сыздыруам. Ара иҟоу аиҳарак Алаҳаӡыхь ақыҭа иатәуп, Пицундантәгьы иаҳзаауа ыҟоуп, нас атәым милаҭгьы, Урыстәылантәигьы, егьырҭ амилаҭқәагьы нас аҵара зҵақәо ыҟоуп ара. Игәаҳҭар ҳҭахуп акабинетқәа ишеиҿкаау, иаҳшәырбома? Шәаала, бзиала шәаабеит, шәымҩахыҵ. Ари ашкол ҩ-хыбракны иҟоуп. Аратәи ахыбраҿы иҟоуп ашкол аиҳабы икабинет, арҵаҩцәа ахьтәоу ауада. 12 кабинет ҳамоуп. Акласс уадақәа зегьы маҭәарла, маҭәар цыԥхьаӡа дасу руадақәа рымоуп. Уажәы ахԥатәи. Арҵаҩцәа зегь шәымоума? Арҵаҩцәа зегьы ыҟаӡам. Афизикеи аматематикеи ҳазҭо иахьатәи амш азыҳәаны иҳагуп. Уажәы ҳнеиуеит аԥсуа бызшәа акабинет аҿы. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Ари иарбан классу? Ари афбатәи акласс ауп. Иҳауҳәар сҭахуп аҩныҟатәи адҵас ишәымаз. Аҩныҟатәи адҵас иҳаман аҽашьцылара 3, адаҟьа 7. Инаугӡама? Ааи. Аҳа, хада инаугӡама? Нас уи арҵаҩы игәалҭар. Еилыскаар сҭахын, иара ашкол иагу ҳәа акрыҟоума, акапиталтә ремонт аҭахума? Ашкол 1998 шықәсазы хаара-бзаарас иҳамаз ашкол ахадара зуаз акорпус иблит убасҟан, иаҳзымдыруа амзызқәа ирыхҟьаны. Убри ашьҭахь абарҭ аҩ-корпуск аанхеит, аҭаацәеи араион ахадареи ҳацырхрааны, насгьы Аԥсны аҳәынҭқарра абарҭ ахыбрақәа рыԥсахит, уажәы аԥенџьырқәа, ашәқәа иԥсахтәуп, аӡынра даара хьҭоуп, аиаша азыҳәаны. Ашкол аҿы еиҿкаауп аԥсуа шәақәа ргәыбылра ахьаддыркуа ахор, иара убас амҵәышәымпыл азы асекциа. Уи аусушьа ҳбартә алшара ҳауеит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп уажә ҳахьыҟоу аспорт уада, абри акапиталтә ремонт аҭахума? Џьара-џьара иаҳбоит аҭыӡқәа шьоуп, убри аиҭашьақәыргылара аганахьала аӡәыр шәрыдҵаалахьоума, акыр шәарҳәахьоума? Ҳәарада, ииашаҵәҟьаны акапиталтә ремонт аҭахуп. Ахәыҷқәа рҽахьеилырхуаҵәҟьо ирызхаӡом, иҵегь еиҿкааны. Абра аклассқәа рҿы зны-зынла рҽеилырҳәоит, нас рымаҭәақәа уа иаанрыжьуеит. Иҵегь абра иҟазҭгьы иҵегь еиҿкааны, иаҳа иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аҭӡамцқәа ишыҟоу жәбоит, ишахәҭоу еиԥш ишьыхны, ишәноума, иаҭахуп. Егьыс абаҩрҵәыра рызҭо амаҭәар, имчала ахәыҷқәа рыцырхрааны, ашкол аиҳабы дацырхрааны абра иршәшәит, егьит, џьара нас ҳамч зқәхо аҿак ҟаҳҵақәоит, аха нас уи азхаӡом. Аҵәҵәабжьы шгаз еиԥш, ашкол хәыҷқәа акрыфарҭахь рхы дырхеит. Ҳаргьы уахь ҳамҩахыҵит ахәыҷқәа ирыдыргало ачысхқәа реилкааразы. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ари абуфет аҿы ахәыҷқәа ирыдыжәгало, ишәымеи? Ирыдаҳгалои, абар, иҟаҳҵақәо шәара ижәбоит шәхаҭала, качачқәа, нас, ԥсышәала иаҳҳәозар, акартош агәылҵаны иаҳа бзиа ирбоит ахәыҷқәа, асосискақәагьы абас, ишаҳҳәо, гамбургер. Абраҟа ишәымоу рахьынтә еиҳа ахәыҷқәа иархәо, иаҳа бзиа ирбо? Иаҳа бзиа ирбо, иаша шәасҳәоит, апицца. Апицца иаҳа бзиа ирбоит, иаҳа ибзианы иархәоит. Гамбургер, апицца, сосиска, нас абри дара ргәы иаҭахуп сара иҟасҵо ахәыҷқәа. Ара сара са схала, са снапала зегьы иара аҭыԥ аҿоуп иахьыҟасҵо, аӡәы иҿы иаахәаны ус исҭиӡом. Иҳәап, есыҽны шаҟа ҟашәҵои? 100 рҟынӡа иҟасҵон. Шәыхьӡома убри шәымацара? Уи, мамоу, сара дсымоуп исыцхраауа ауаҩы. Иҳәап, араҟа ишәымоу анаҩс ачаи, иҳәап, ирыдыжәгалома ачаи, какао, нас, ааи, иархәо, иадыркылаша? Ааи, ара, нас, уажәы аԥхарақәа ахьынӡаҟоу ахәыҷқәа иаҳа бзиа ирбоит ахьшәашәагақәа, нас, ишаҳҳәо, аӡлара. Урҭ иаархәоит. Ахьшәашәарақәа аныҟалалакгьы, уабар, ачаи, абра иаҳзықәгылоуп ачаи, акакао еиԥханы аԥхара зҭаху, уи ауаҩы ахәыҷы игәы иаҭаху зегьы ҳара инаҳагӡоит. Рыхәқәа шԥаҟоу? Рыхәқәа абыржәы, нас, абри жәбоит, ахәқәа ара иануп, 30 мааҭ, ачаигьы усоуп. Асосиска, апицца, агамбургер. Убарҭ рахьынтә еиҳа иалукаауа, ибзиа иубо, илассы-ласс иалху? Апицца. Избан уи залукаауа? Ихаауп. Ихааума? Ааи. Апицца иадукыло, иаҳҳәап, аӡқәа рахь. Алимонад. Алимонад? Ааи. Хә-минуҭк рыҽҭагӡаны акы инацҳаны ахәыҷқәа рхы дырхеит акласстә уадақәа рышҟа. Ҳаргьы ҳамҩа иацаҳҵеит. Антикатә аамҭақәа рзы Алаҳаӡыхь мрагыларатәи Аԥсынтәылаҿы динтә гәыцәны иҟан. Алаҳаӡы азааигәара ииасуаз аӡиас Бзыԥ иаваршәны инхоз аԥсуа еимышьҭрақәа анцәа имҵаныҳәон, ибжьоу ҳәа ирыԥхьаӡоз Алаҳаҵла амҵан. Аныҳәарақәа ахьымҩаԥыргоз аҳабла Алаҳаӡыхь ҳәа иахьӡырҵеит. Егьумҳәан, аҭоурых ду амоуп ҳадгьыл ԥшьа. Схәыцуа амҩа сшықәыз, сԥынҵа фҩы хаак ҭасит, уи ахьынтәиаауаз аҭыԥ ахь схы сырхеит. Уажә сара алаҳарша аҟаҵара саҿуп, кьылак алаҳа, кьылак ашьақар ахасыԥсоит, нас 200 грамм аӡы ацысҵоит. Уажәы ааилашыр амца сырԥсуеит, аршы акы нахҩаны иқәсыргылоит. Уаҵәы дырҩегьых амца аҵасҵоит. Ашәыр шаҟалара узырбо ацәыкәбар анапхыц аҿы ақәгылашьалоуп. Икәкәо иалагар, аршра агуп, иахьықәысҵаз иаанхар, аршы мазеиуп. Уажә ишыббо еиԥш, иҟамлаӡацт. Аԥшәмаԥҳәыс илҳәеит, алаҳа анаҩс сынтәа ажь, аҵәа уҳәа еиуеиԥшым ашәырхқәа рыхҩара лгәы ишҭоу. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы сара сахьыҟоу аҩы зауад Шато Абхаз аҿоуп. Хымԥада еилышәкаар шәҭахызар ҟалап уи аусушьа. Шәаала. Абзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит анаплакы Шато Абхаз ашҟа, шәаала, ҳусушьа шәҳарбоит. Ҳара аус аауеит 2008 шықәса раахыс, раԥхьаӡатәи ҳаалыҵ ҭыжьын 2011 шықәсазы. Ара иҳамоуп 400 гектар зҵазкуа ажьҭра. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы сара сахьыҟоу Анаплакы шатәоу Абхаз ажьҭраҿы. Араҟа еиҭаҳауп миллионк аҟынӡа ажь ашьапқәа, шәазхәыц, миллионк. Асорт атәы ҳҳәозар, 13-кык еилоуп. Аҭыԥантәи ажь аус шадыруло уажәы еилаҳкаауеит. На данный момент Иахьатәи аамҭазы ҳара 20-ҩык аусзуҩцәа ҳамоуп, аҩқәа рнаҩс иҭҳажьуеит ауараш, иџьбароу арыжәтәқәа, ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп алимонадқәа рҭыжьра. Рацәак ҵуам Шәача ахәаахәҭратә ҩны Абаз Алко ааҳарҭижьҭеи. Ҳгәы иаанагоит, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы ҳаалыҵ згәаԥхо ҟалоит ҳәа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз амш аҽны ҩ-цехк ауаткатәи ауараштәи роуп аус зуаз. Ауаткеи ауараши аҭрақәа еиҭарҭәон. Ҳнеимҭаз ауатка ҭарҭәахьан, аха ауараш аҭрахьы инеиаанӡа изнысуа апроцесс ҳбартә иҟалеит. Сахәаԥшуеит, иагу бутылка иагхан ианааиуа, малачава џьара иԥҽыр. Сахәаԥшуеит, иагны иаазар иааныскылоит, нас ихасырҭәаауеит, иоусыжьҭуеит. Апакет мҵозар гәасҭоит. Ари ацех аҿы сааҭкала 2-3 нызқь ԥыҭлика аус адырулоит. Уажәы ҳахьыҟаз ауараш цех аҟынтәи ԥыҭылкак згеит уи ахаҭабзиара гәасҭарц азы. Ахаҭабзиара гәарҭоит алабораториаҿы, аха уахь шамахамзар аӡәгьы инарышьҭӡом, ҳара ҳада. Абзиара шәымаз. Еилыскаар сҭахуп абри ауараш ахаҭабзиара. Шәсыцхраауама? Ари ижәбо аибыҭа ацхыраарала еилаҳкаауеит ауараш ахаҭабзиара, аԥаҭлыка аибыҭа аҩныҵҟа иҭаҵаны аус аҳаруеит. Ауараш аҵыхәтәантәи агәаҭара иаҳхажьуеит. Ари агәаҭага иаҳнарбоит ауараш аҟаҵара атехнологиа иақәшәо иақәымшәо. Агәаҭага алҵшәа 2-3 минуҭ ҳазыԥшыр акәхеит. Уи иаҳнарбеит ауараш арбагақәа зегь ақәнагаҿы ишыҟоу. Ари анаплакы аусушьа шәҳарбеит, уажәшьҭа иаамҭоуп раалыҵ агьама абара. Анаплакы шатәоу Абхаз 56 инареиҳаны еиуеиԥшым арыжәтә ахқәа ҭнажьуеит. Хымԥада, урҭ зегьы ргьама ҳбартә еиԥш алшара ҳамам, аха иҿыцу ахқәа ргьама ҳбоит иахьа. Ишәыдаагалоит иҿыцу аҩахкқәа. Иарбан згьама жәбарц шәҭаху, ашкәакәа ма розе? Иҳадыжәгало, еиҳа шәгәы иақәшәо шәҳәа. Ари Шато Абхаз раԥхьаӡа иҭнажьыз розе агьама шәҳарбап. Уажәшьҭа ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Уажә сахьыҟоу аҭыԥ, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәагьы аднаԥхьалоит. Ижәбо аӡхыршә аҿаԥхьа ауаа рыԥсы ршьоит, еицәажәоит. Сыҷкәынгьы саргьы Москвантәи ҳааит, мчыбжьык Аԥсны ҳаҟазаауеит, макьаназы Алаҳаӡытәи аҭоурыхтә ргыларақәа роуп ҳазҭаахьоу. Иҳамоу аамҭа ҳаҽҭагӡаны аҭыԥ ԥшӡақәа ҳарҭаарц ҳҭахуп. Ҳара ԥшьымш ҵуеит Алаҳаӡы ҳаԥсы ҳшьоижьҭеи. Ҳаҟан Риҵа, амшын аҿы ҳҽаҳкәабон. Уажәы амашьына ҳазыԥшуп, аԥсуа чыс агьама ахьаҳбаша аҭыԥ ахь ҳамҩа хоуп. Алаҳаӡы инхо ауаа, иара убас араҟа зыԥсы зшьо аԥсшьаҩцәа ибзианы ирдыруеит Николаи Игумнов дызусҭоу, уи ақыҭа аҿиараҿы илагала атәы. Асовет мчра шьақәгылаанӡа, 20-тәи ашәышықәса аламҭалазы арахь Аԥсныҟа, усҟантәи аамҭазы Урыстәыла аҳрас иҟаз Николаи Аҩбатәи дықәцаны дааишьҭит арахь Николаи Игумнов ҳәа зегьы еицырдыруа. Иара аурыс хәаахәҭҩы иакәын. Амал рацәа змаз уаҩын, гәыҳалалра акциақәагьы ҟаиҵон ирацәаны. Иара арахь Аԥсныҟа дахьааиз усҟан аинтерес змамыз аԥсуа қыҭа акәын, избанзар ҭачыла ирацәан ари ақыҭа адгьылқәа. Аӡәгьы пату изақәӡамызт, ирҭахӡамызт, избанзар ҭраҭыхгьы рзаарыхӡомызт, ауааԥсырагьы маҷны иқәынхон. Акәша-мыкәша шәнаԥшы-ааԥшыр ижәбоит еиуеиԥшым аԥсаатә ҵлақәа, кипарисовая аллея ҳәа ҳзышьҭоу, убри, насгьы аевкалиптқәа иҟоу зегьы иара имчрала, иԥарала иаахәаны иааганы иҭеиҳаит. Убри нахыс иаҳҳәар ҟалоит ақыҭа аиҭашьақәгылара, аиҭаҿиара аиуеит ҳәа. Ирҳәоит, акосмос аҿынтәи алаҳаӡы ахьыҟоу аҭыԥ аҿы иубарҭоуп анбан ду И ҳәа. Уи аганаҿ иубоит еиҳа имаҷу даҽа ҩынбанк Н, В. Убарҭ анбанқәа рыԥшра архәаратәы алаҳаӡы аҷандар ҵлақәа еиҭаҳан шәышықәса раԥхьа. Еиҭазҳаз аурыс хәаахәҭҩы Николаи Уасил-иԥа Игумнов иоуп. Иахьа уажәраанӡа ақыҭаҿы иаҳзынханы иҳамоуп архитектуратә баҟақәа. Иара, ҳара ишаҳдыруа ала, абри аҩны иара Игумнов ихаҭа дахьынхоз ҩнуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра аалагаанӡа иара ари аҩны былхьан. Убри аҟынтәи иаанхаз иахьа иҳамоу, абри баҟас иҳамоу Игумнов иҩны. Асовет мчра анышьақәгыла, Игумнов имаз имал, иҩнқәа зегьы иара ихаҭа ажәлар ирзанижьит. Иара ақыҭараҿы бзиа дырбон цәгьала, избанзар ауаа дрыцхраауан. Игумнов ақыҭа азырҳара данаҿыз, иара ишьақәиргылеит ара аԥсыӡтә завод, аконсервтә завод, амануфактуратә завод, ауаа ирацәаны аус ҭыԥқәа рыман, ақыҭа шьақәгыло иалагеит, ирацәахеит ашәыр баҳчақәа. Абра иҳамоу ацитрусовый совхоз ҳәа ҳзышьҭоу, иара ибзоурала иҟаҵаз. Иԥсҭазаара далҵит иара 1924 шықәсазы, иҭаацәа, иҭынхара зегьы иқәцны Франциаҟа инцоз иара дрыцны дымцаӡеит, имаз имал зегьы ажәлар ирыҭаны, иара ихаҭа агрономс аусура далагеит. Игәылацәа ицхраауан иԥсҭазаара даналҵызгьы, аҭыԥантәи анышәынҭраҿы ара анышә дарҭеит, иахьа ибаҟагьы ара иҟоуп. Иаҳҳәар ҳалшоит ақыҭа ашьақәгылараҿы хадара фигурас иҟаз Николаи Игумнов иоуп. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, Алаҳаӡы ақыҭа иалҵны еибашьра ицоз рхыԥхьаӡара абанӡанаӡоз. 100-ҩык рҟынӡа иалахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра. Шәара хаҭала абри аибашьра аналагоз шәабаҟаз, иабашәаҳа? Я в армии был. Урыстәыла арра маҵура сахысуан. Сҩызцәагьы саргьы аибашьра ишалагаз анҳаҳа Аԥсныҟа ҳааит. Еицыз хәҩык ҳаҟан, хҩык аԥсуаа, ҩыџьа ерманцәа. Сара аерман баталион салан, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ҳаибашьуан, агәра ганы ҳаҟан аиааира шаҳго. Ажәыларақәа рышҟа ҳанцоз, иҟалап уи ҳара ҳзы иҵыхәтәантәихар ҳәа ахәыцра ҳазцәырҵуамызт. Ииуль 5 рзы сымшира акәын, 8 рзы ахәра сауеит. Нас Москваҟа срышьҭит, аԥҟара уадаҩ схызгеит, ахқәа исылаз сылырхырц. Аиааира амш шәабаԥыл? Уи ажәабжь Москва исаҳаит, аиашазы, гәырӷьаран сара сзы. Уажә сахьыҟоу Алаҳаӡытәи астадион МХК Арена 12 шықәса раԥхьа еиҭашьақәыргылан. Араҟа аҭыԥантәи акомандақәа реиԥш ақалақьтә командақәагьы рҽазыҟарҵоит. Пицундатәи ашьапылампыл асра зиааз аҿар ҳарԥырхагамхакәа, ааигәа иҟаз аерман школ ахь ҳхы ҳархеит. Уажәы сара сааины сыҟоуп Ованес Туманиан ихьӡ зху Алаҳаӡытәи абжьаратә школ аномер 2 аҿы. Ари ашкол ргылан 1961 шықәсазы. Иахьатәи аамҭазы араҟа аҵара рҵоит 56-ҩык аҵаҩцәа. Аҵаратә процесс шԥамҩаԥысуа, уажәы еилаҳкаауеит. Абзиара шәымаз! Аҵарашықәс ҿыц ҳҭалеит, ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара, насгьы ишԥамҩаԥысуа аҵаратә процесс? Школу мы начали. Цәыббрамза 1 инаркны аусура ҳалагеит. Сынтәа актәи акласс ахь иаҳзааит хәҩык аҵаҩцәа, аха 11-тәи акласс ҳамаӡам. Шәааи, аклассқәа рахь ҳамҩахыҵып, игәаҳҭап ишеиҿкаау. Сара игәасҭеит, араҟа ирацәоуп амузыкатә рҳәагақәа, аӡәыр шәыхәмарума ара? Ҳашкол иаман атрадициа бзиақәа, амузыка рҳәагақәа рҿы ахәмарреи ашәаҳәареи, аха уажәазы арҵаҩы дҳамам. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа ҳатрадициа бзиақәа еиҭашьҭаҳхуеит ҳәа. Дара аус руоума? Арҳәагақәа зегьы еибгоуп, игәашәҭарц шәылшоит. Иашаҵәҟьаны аус ауеит. Ари ауада еиҭашьақәыргылан аҭыԥантәи актив рыбзоурала, еизган 500 000 мааҭ аԥара. Уи аԥарала ремонт рызун ҩ-уадак, актәи аклассаа руада, иара убас аԥсуа бызшәа акабинет. Ҳахьымҩахыҵыз аҩ-уадак рҟны аремонт бзиа ҟаҵан, аха егьырҭ ауадақәа рҭагылазаашьа цәгьоуп, аҭыӡқәа шьоуп, алашара акәзаргьы, ауада иазхаратәы иҟам, афымца лашара ацәаҳәақәа ажәхьеит, иԥсахтәуп, иҳәеит ашкол аиҳабы. Ашкол аҿы абри асекциақәа ҳәа акыр шәымоума? Аԥқьаҭмпыл азы асекциа ҳамоуп, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аҵаҩцәа ибзианы рхы аадырԥшуан. Аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылон. Иахьазы атаеквондо азы асекциа ҳамоуп. Аҿар Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа аицлабрақәа рыҟны ибзианы рхы аадырԥшуеит. Актәи аҭыԥ ҭаԥсахеит ҳааӡамҭа. Уажәы сара сахьыҟоу аспорттә уадаҿоуп. Араҟа есыҽны ахәыҷқәа аҽазыҟаҵара мҩаԥыргоит. Аха ишыжәбо еиԥш, ари аспорттә уада акапиталтә ремонт аҭахуп. Адышьмагқәагьы баахьеит. Ашкол аиҳабы иҳәеит, араионтә администрациа ашықәс иалагӡаны ари ауада еиҭашьақәдыргыларц ргәы ишҭоу. Ақыҭа уахало аура-зуроу улаԥш иҵамшәар ауам ашәыртә плантациақәа, ажь, афихуа, ахәырма. Уажә сахьыҟоу аҵакыра дгьыл аҟны еиҭаҳауп 1000 инареиҳаны ахәырма шьапқәа. Шәааи, еилаҳкаап урҭ аус шрыдыруло. Ара абра асовхоз, ҳцитрусовый ашәыр асовхоз аҿы аус зуеит 1985 шықәса раахижьҭеи. Абра сааит, абра санааи нахыс, иахьа абаҳчаҿы аус зуан, дырхааны. Абри ижәбо рызымны абра 5 гектарк инеиҳаны, абри зегьы мандариноуп. Ари адагьы иҵегьы иҳаман, лахьынӡа, нас аредны иҳаман, егьышьгьы иҳаман, нас усҟантәи азакәанқәа излаҳәаз ала. Сҩыза анеилаҳа, абри ижәбо рызынтәыкгьы абри уаанӡагьы змоузи, абри схаҿы иааныз, саргьы наҟ-ааҟ схараӡам сахьынхо, исзымариоуп, ҳа абри иааныскыл. Ибзиан ахәырма, ахәырма сҳәо, амандарин усҟантәи аамҭа, аха иаҳзимкәа ҳҟалеит. Нас ара аполив, ҳтехника хәыҷык аилахара ҟалеит, абра хыблагьы ижәбоит, аканалқәа алганы, еснагь аполив ҟаҳҵон, амандарин ианахааныз. Аибашьра аамышьҭахь ҳтехника ҟамлеит, рызегь ҟамлеит, нас амандарин аԥхьашьҭахьара иалеит, аҩра иалагеит. Ҳазԥшуаз аригьы иҩеит, нас, иҩеит, иалҩа инмаҷха, Асовхоз директор, нас аренда исымамзи, иасҳәеит, абри исԥсахуеит, усгьы вот иҟоу жәбоит, сҳәан, азин сырҭеит. Иҟаз рызегь ԥҟаны иқәганы рызегь аасрыцқьан, абри ижәбо 5 гектар, абра игылоуп 1100 шьапык абри ахәырма ҳалагылоуп. Ахәырма иарбан хкәу? Абри иҟоу рызынтәыкгьы жәбоит, абри плоский ҳәа жәбоит, абри. Уи иаҳа иргома, избан уи залышәхыз? Иаҳа абри избзиоу убри ажәоуп егьзалҵхыз. Ахәырма иара Новый год аҿынӡа ихшьызаргьы егьахьӡом. Егьырҭ асортқәа ирласны иҟәымшәышхоит, ирласны уи уамак ицәгьоуп уи хәыҷык. Абри иаҳа ахәгьы амоуп, спросгьы ажәырҳәа еиԥш иҟоуп. Иаҳҳәап, сынтәатәи аҽаҩра иахышәҳәаауеи, акыр шәзеизгома? Сара ишәасҳәоит, абри сбаҳча даара пату ақәҵаны, избарҳәо, сеигәырӷьо иҟан, абыржәраанӡа, абыржәы иҵуеи, абыржәы мызкгьы ззуам, баша акаԥсра иалагеит, ижәбоит, иаҵыжьуа, шәахәаԥш, лахьынӡа. Изыхҟьои шәгәы ишԥаанаго? Изыхҟьаз ижәбоит абра, ачымазаҩцәа хкы ҿыц ҳзааит ҳәа ауп уаҳа сеизбом. Сынтәеиԥш абас сыла ишыбоз зегь еилкааит, ижәбоит, акы нхазар жәбо, аҵла зеиԥшроу жәбо. Иара ашьапқәа рызынтәыкгьы. Абарҭ ашьапқәа есышықәса, абри сынтәа иԥсы сақәшып, Рудик Хагәышь ҳәа даан. 2 шықәса ааҵуеит, 200 тонна ауац сиҭеит. Амни шьҭоуп, 100 тоннак иреиҳаны абарҭ рызегьы хәба-хәба шьапы, тачка ашьапы иамоуп. Мотоблокла сахыст, искәакәеит зегьы. Ааԥын анааи, абри ижәбо рызынтәыкгьы нитромофоска по 500 грамм рызегьы ирыҵасԥс. Даара, даара еиқәшәаны иҟан, ишәҭит, иҵәалт. Изысҳәо сыздырам, даара сеигәырӷьон. Абыржәы август анҵәамҭазы абри ақәа илеиз, шәыла ижәбоит, иахьа уажәраанӡа акаԥсара иаҿуп. Иаанхаз ҳагьааӡам. Уажәы, шәа, абыӷьқәагьы шьҭа акаԥсара иалагоит. Анализ згахьеит, уаанӡагьы ачымазарақәа ыҟан. Хԥа шықәса Краснодар изгеит адгьыл, анализ згеит, абарҭ рызегьы зган, исарҳәеит ачымазара закәыз, грибок ҳәа иҟоуп, убри ахьӡала. Излоу ахәшәы аасарҳәан. Сыцәгьаӡам ҵаҩнаҟ, зынӡак ари алечениегь ҟасҵеит, рызегь ҟасҵеит. Ари даҽа хкуп, сеизлазбо ала. Нас уи иарбан хку макьана ишәзымдырӡои? Макьана абыржәы рызегьы Воронежҟа абра иҟоуп, иахьа уаҵәы сызԥшуп, исарҳәоит закәытә чымазара хкы ҿыц уи ҳзааз. Иаҳҳәап, ҵыԥх-ҵыԥхцәа абри аҵакыра дгьыл аҟынтәи шаҟа тонн шәзеизгозеи? Абри ижәбоит, абас 1100 шьапы сымоуп. Нас абри аҵла дуӡӡа хәырма шәахәаԥш, ведрак ҿухыргьы заҟа ҟалои? Ведрак акәӡам ари иҿыҵуа, ижәдыруеит, иара инеиқәшәоуп, ишахәҭоу еиԥш анацхраа, урожай дууп. Уи Аԥсны ишәҭиуама, ма Аԥсны анҭыҵ? Иргоит, алдоуп, Аԥсны изҭахыда зегьы ирымоуп. Алдоуп, иргоит, иаалон, ицәон, сыбзиан, сыцәгьамызт. Иаҳҳәап, иманӡамзар, кьылак шаҟа иаԥсазеи? 40 мааҭ иаԥсон. Иара ақыҭараҿы абриоума шәнапы злаку? Уаҳа џьара акы усурҭа ҭыԥс акрыҟоума, шәхы зланыҟәо? Абра асовхоз ҭаҳҵәала абри адгьыл ауп, арахә сымоуп, абри ауп сара бизнес исымоу, џьара адгьыл. Алаҳаӡы ақыҭаҿы ирацәаӡоуп аҭирҭатә ҭыԥқәа, аха ҳара иҳаӡбеит аҭыԥантәи алыцқәа зҭиуа ҳрыҿцәажәарц. Ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп араҟа ишәҭиуа иарбан алыцқәоу. Уажә ижәбо ашәыр еиларшқәа сымацара иҟаҵаны исҭиуеит. Араҟа исымоуп абгыӡра, алаҳа, афеихуа. Ахәқәа еиуеиԥшым, ахәыҷқәа 200 мааҭ иаԥсоуп, иҟоуп 250, 300 ҳәа исҭиуа. Иҭабуп идуӡӡан. Хымԥада, Алаҳаӡы ақыҭа ҳааны алаҳа агьама ҳамбазҭгьы ԥхашьарахон. Ақыҭаҿы ашәыр еиларшқәа инарываргыланы ацха зҭиуа рацәаҩуп, аха ацха бзиаҵәҟьа зҭиуа аԥшәма иахь ҳамҩахыҵит. Сара схәыҷын, ашьхымзааӡара саналага, сыуацәа шьхаҭаацәарак сырҭеит. Ашкол аҟынтәи санаалак, сыузадамкәа садгылан. Шәынтә иаасыртуан, иасыркуан. Ашьҭахь ашьхааӡара иазку алитература санаԥхьа еилыскааит, ус аҟаҵара шыҟамло. Саныҩеидас, ԥышәа хәыҷык ансоу, 100 нареиҳаны ашьхымзақәа анысҵеит, аха иахьазы 30 цыра сымоуп. Исцәыԥсыз рацәоуп, аԥхынра Бзыԥҭатәи аҩхаахь изгоит, шықәсык ахь знык исԥшуеит. Ацха бзиоу ибзиаму злажәдыруеи? Ацха бзиа агьамала издыруеит, ԥшрала иузеилкаауам. Ацха мҳаҵәк анлыбааудалак, ухәда ацыҳәцыҳәра иалагар, уи ацха бзиоуп. Иара ацха ахә шԥаҟоу, шаҟа иаԥсеи? Ацха бзиа зҭаху сыдҵаалоит, хлитрак зкуа абалон 2000 мааҭ ҳәа исҭиуеит. Ақыҭаҿ инхо анхаҩцәа реиҳараҩык реиԥш Ервант иҭаацәа аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит. 12 уада амоуп. Ҽнактәи аангыларазы 2000 ҳгоит, иҟоуп имаҷны ианаҳго. Ианаауа амза иақәыршәаны ауп ахәқәа шышьақәҳаргыло. Ақыҭаҿы ирацәоуп асасааирҭақәа. Урҭ иреиҳау Парадайз Бич ахь ҳамҩахыҵит. Бзиала шәаабеит аотель Парадайз Бич ахь. Ҳотель шьақәгылоуп ҩ-хагылак рыла, 202 номер ҳамоуп. Иара убас иҳамоуп ҳхатә ҟәара, абассеин, ҳасасцәа хынтә акрырҿаҳҵоит. Ари аресторан аҿы иҳамоуп ашведтә линиа, иара убас ҳмениу иалагалоуп аԥсуа чыс. Асасааирҭаҿы иҟоуп аспорттә уада, уи еиқәшәоуп аспорт маҭәахәқәа рыла. Ари ауада аҟынтәи иубарҭоуп аҽыкәабарҭа. Аномерқәа реиҿкаашьа ҳбарц ҳаӡбеит. Ауадақәа зегьы рҟны ауаа злаҩназ ала иҭацәыз акызаҵәык аҩныԥшра ҳалшеит. Ари ауадаҿы аангылара мышкы 10 000 аԥсоуп, алиукс акәзар, 16 000. Ара зыԥсы зшьо ауаа аҭыԥ иадзыԥхьало еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Ҳара акраамҭа ԥсшьарҭа ҭыԥ ҳашьҭан. Ари аӡбахә анҳаҳа, игәаҳҭан, ахәгьы асервисгьы ҳгәаԥхан ҳааит. Даҽа хәымш ара ҳаҟазаауеит. Уи аамҭа иалагӡаны Аԥсны аҭыԥ ԥшӡақәа ҳарҭаарц ҳгәы иҭоуп. Ҳхы ҳархеит асасааирҭа ахыбрахь. Уаҟа аамҭак азы аресторан ыҟан, аха иахьазы аус ауӡом. Уажә сахьыҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥ ахыбра аҟынтәи Алаҳаӡы ақыҭа улаԥш ахугартә алшара ыҟоуп. Ақыҭа аԥшӡара ҳалаԥш аахыганы ҳхы ҳархеит ақыҭа аиҳабы ишҟа. Дауҭ Енвер-иԥа, бзиара шәымаз, иахьа ҽнак иалагӡаны шәқыҭа ҳалҵит, иҭаҳхызгьы имаҷым, аха уеизгьы еилаҳкаар ҳҭахуп ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо. Бзиара жәбааит, 3200-ҩык ауааԥсыра нхоит ҳқыҭаҿы. Аҳаблақәа шаҟа шәымеи? Актәи аҳабла уи цитрусовый совхоз, аҩбатәи аҳабла, аҩбатәи отделение, птицефабрика. Қыҭаҿы ауааԥсыра рнапы злаку, ихынӡаҳдыруа ари ақыҭа акурорттә қыҭоуп уҳәар ауеит, араҟа ирацәаӡоуп аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, абри еиҳараӡак рнапы злаку? Еиҳараӡак ҳқыҭаҿы ауаажәлар рызегьы аҩны, рыҩнқәа рҿы аԥсшьацәа рыдыркылоит, уи ауп еиҳарак ҳқыҭа зызку иахьатәи аамҭазы. Ус анакәха, абри аусурҭа ҭыԥқәа рганахьала уадаҩра шәымоу? Аԥхынра аусурҭа аганахьала уадаҩ ыҟаӡам ҳқыҭаҿы, рызегьы аус зур зҭаху маҷхом аусурҭақәа. Иаҳҳәап, аӡынра аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иаҳҳәап, аҿар рнапы злаку аӡынра? Аӡынра рызегьы ауҭрақәа рҿы даарыхоит, акыр ҭиоит, ахәырма, мандаринума, атеплицақәа рацәаны измоу иҟоуп ауаа, ирҭиоит рызегьы. Иахьа ҳара аҭыхрақәа мҩаԥаҳгон еиуеиԥшым арыжәтәқәа ахьыҭрыжьуа анаплакаҿы. Убас еиԥш иҟоу анаплакқәа ақыҭараҿы ирацәоума? Зегь реиҳа идуу Шато Абхазиа анаҩс иҳамоуп абетон хҭрыжьуа, уа иаарҵоит аблокқәа, абетон, аҩны, ну, аргыларазы иаҭаху рызегьы ҭрыжьуеит, Инал Югстрой ахьӡуп, уи зегьы иҟоуп ҳқыҭаҿы. Ақыҭаҿы ҩ-школк шәымоуп. Аҿаргьы маҷым инхо, аха абри ахәыҷбаҳча шәымаӡам сымҩашьозар. Абри ахәыҷбаҳча аргылара шәгәы иҭоума, аӡәыр шәрыдҵаалахьоума, иаҳҳәап? Аиеи, ҳқыҭаҿы ахәыҷбаҳча иҳамаӡам, аха уи ибаҳҳәахьеит, уи алацәажәара ҳаҿуп. Шәгәы ишԥаанаго, ахәыҷбаҳча анбаргылахо? Ҩышықәса хысуеит инҭагӡаны, ҳгәы иҭоуп ахәыҷбаҳча аартра, ара ахәыҷыжәлар рацәоуп инхо ҳқыҭаҿы. Бзыԥҭа ақыҭаҿы иаҳгоит, Гагра иаҳгоит ахәыҷқәа. Ҳаҽы иаҳартыр, ҳаҽы ианыҟало зегьы рзы имариахоит. Ақыҭараҿы автобус ҳәа акыр бжьома? Аиеи, ҳқыҭаҿы ибжьоуп, ахәыҷқәа ныҟәызго автобус ада ҩ-автобуск бжьоуп, ҳауаажәлар ныҟәызго, атуристцәа ныҟәызго автобус. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭараҿы проблемас иҟоу, иаҳҳәап, амҩақәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу, иҟоума акаҭран ақәҵара шәгәы иахҭоу аҭыԥқәа? Иахьатәи аамҭазы ҳамҩақәа цәгьаӡам. Гагра араион ахада дҳацхрааны иаҳзааиҵеит амҩа, 1700 метра амҩа ҿыц ҳзыҟарҵеит. Агьыс аулицақәагьы рхала ицхырааны амҩақәа ҟарҵоит. Ҳацәгьам амҩақәа рыла, ибзиоуп ҳамҩақәа. Аӡы аганахьала шәабанӡеиқәшәо, насгьы афымцацәаҳәақәа рхаҭабзиара шԥаҟоу? Аӡы азыҳәан апроблема ара иҳамаӡам, рызегьы рӡы да ирымоуп, уи азыҳәан апроблема аӡам. Алашара, ну, алашара Аԥсны изалхабалак еиԥш, хәыҷык имаҷуп, ус ицәгьам. Ҳдырраҭараҿы иҟоуп атрадициа, ақыҭа аиҳабы иалихуеит анаҩстәи ҳдырраҭара ззаҳкуа даҽа қыҭак. Шәара шәахь азҵаара сымоуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Иарбан қыҭоу? Ну, сара исҭахуп, сара зы ақыҭа Ҭхьына, са схаҭагьы сымцаӡыцт уи ақыҭаҿы. Иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа аҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, шәаргьы иҭабуп идуӡӡаны шәаҳзааз, ҳқыҭаҿы ҳгәы иахәеит цәгьала. Шәаҳзаала ианышәҭаху. Амра ссируп аҭашәамҭаз, абла ахьышәахәа ҭыԥхоит, аҭашәамҭаз, аҭашәамҭаз, амра акалашәа игәаԥхоит. Иахьа аус ҳуан Алаҳаӡы ақыҭаҿы. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.